Rais wa Kenya William Ruto naliungite kaunti ya Meru kwa ndiunga ya maendeleo ya ntuku ithatu, na ara ndiunga ithire ikiambiriria nteere cia Buuri na kwithira rais akiruria mirandi mwanya mwanya irio nchuku ya wika ikwaci kenda bitikethe bikithuka, na kwithira inya ika wira ne kuua nende o wondi ndene ya kaunti ya Meru ikethira ina ICT hub iria ikethira itetheria youth kwithira beciandika ukilukira mitandao. Na nteere cia Tiania West nethire akiliunga nao, na arethire nende akiuga kinya thoko ya Kenya ikethire yakwa ya milioni era 50, na wika wira ne barabara ya Miomponi Kagaene ikethire ikiriuko wakwa nyuma ya mwaka yu, kenda utiira thina ithirite nteere ikwithire ikithira ndene ya cio kio bunge kia Tigania West. Rais nethire akirikiria ndiunga ya ntuga rwe nteere cia Tigania East na siasa ciithire ikiwata mwanki. Na utuku bwa rwe tukethira tukithuya ndiunga ya rais ndene ya kaunti ya Meru. Aria tukethira twikara nthi kiri mubango ya rwe siasa na MCA wa municipality Caleb Mutethia na MCA wa Muthara Aurelio Murangiri, tukenda kwona imbio biongwa Ameru beterete kiri ndiunga ya ntuku ithatu, nontu ntuku ya ruyu rais akethira ari nteere Chiembe na ntuku ya Jumamosi aliunge nteere cia Imenti. Ni rwaria utienda ukulukwa ni ruona turikia nteto cia ruthemo. Yaria tukuthuranite kiri nteto cietu utuku bwa rwari. Rais William Ruto kuliunga kaunti ya Meru na kuruura mirandi mwanya mwanya kiri gicigo kia Buuri, Tigania West na Tigania East. Siasa cia Meru kumata kiri ndiunga ya rais kauntini ya Meru na ara siasa kwonekete kwolotana ndene ya kaunti iu. MCA ba nteere Chiembe kuromba rais ethire akiingia mawirane jaria abekire kiri ndiunga yawe nthiru, bakiuga bari na wiriro mantu jakethira jakiingua kiri ndiunga ii. Akari ba nteere cia Imenti kwithira baina wiriro bunene kwithira bakigunika kuumania na ndiunga ya rais kiri kaunti ya Meru na muno muno ndene cio kia nteere cia Imenti. Onko watiwe ni kiri nteto cia uruthemo, mbitwa Mutabi Edward, mwanete wa mathithio ni Maureen Kome. Tukiambiria, rais wa Kenya William Ruto nethirite nende akiliunga kauntini ya Meru. Bethetire baina munini wawe na amwe na atongeria ba kaunti ya Meru. Na akiaria, rais nethirite akiruura mirandi mwanya mwanya ndene ya icio kia Buuri, na aruritie nchuku ya wika ikwaci kenda bitikithia bikithuka na nkuruki kwithira ika wira nebo kwithira nende kukiruurwa app ndene ya wondi mwanya mwanya ndene ya kaunti ya Meru, na kinya wika wirane bwa kurikia kwa waki bwa barabara ya Miomponi Kagaene nteere cia gicio kia Tigania West, amwe na wakwa kwa thoko ya milioni era 50 kiri thoko ya Kianjai. Meru mugeni, mugeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Rais wa Kenya William Ruto nambiriritie ndiunga yawe ya ntuku ithatu kaunti ya Meru ya maendeleo. Ndiunga ii niambiriritie icio kia Buuri na araruritie nchuku ya wika ikwaci. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika, kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii, mnalete mazao yenu hapa. Hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia, "Rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa." Si ndio? Mpaka tukubaliane bei ya sawasawa. Ruto kaitene o kau, nekite wirane bwa waki bwa ICT apps kiri wondi cionthe Meru, kenda ayuthi baciandikwa kulukira mutandao. Kwa sababu tumekubaliana na mbunge wenu na wabunge wote wa Kenya ya kwamba CDF sasa tutatumia kujenga ICT hub katika kila ward. Na pale kwa ward, sisi, mjumbe wenu atajenga ICT hub, tutalete pale internet, tutalete pale computer, na tayari tumepanga ajira. Kazi yenu ni kwenda pale kuwa trained, kufanya kazi, uweke pesa kwa mfuko na Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nataka nimuulize mjumbe wetu hapa, Bwana Rindikiri, ya kwamba mimi nataka in the next 9 months, mimi nirudi hapa Buuri na nikute ICT hub iko tayari. Mimi nilete computer, hawa wangwana waanze kufanya kazi. Kiri cio Kitigene West, Rais Ruto onekete wirane bwa kurikia waki bwa barabara ya Kagaene wita Miomponi mwaka yu, barabara iria itwikite mpanga kiri akari gicione kiu. Barabara ya Kunene Miomponi ya Miathene hiyo. Hiyo barabara Kilindini, Mikinduri ni barabara moja, si ndio? Na hiyo ingine ni Miomponi kwenda wapi? Kutoka Kunene, Saint Anne, Kagaeni mpaka Miomponi. Hizo barabara mbili imetusumbua sana, na nyinyi mnajua tumeongea hiyo barabara miaka nyingi. Mimi nimesema mwaka huu ndio mwaka ya kumaliza hizo barabara. Nkuruki nekite wirane bwa gwaka thoko ya Kinjai ya Kinendi ya milioni 150. Nimemwambia Waziri Alice Wahome, hapa nilikuwa nimepanga soko ya milioni 50. Lakini mimi nimepima, nikaona hii soko yenu inahitajikana soko kubwa. Sasa Mama Alice, hiyo soko ya milioni 50 wachana naye. Enda uchore soko ya milioni 150. Rais Ruto arikitie ndiunga yawe ya ntuku ya rwari gicigo kia Tigania East, na arereri kuriunga ntere Chiembe ntuku ya ruyu. Bodaboda, mnaniharakisha, mmeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mimi na madeni. Ndio? Si mimi nimekuja? Kwani nikilala hapa iko makosa? MCA ba mwiri uyu wembe na Rais William Ruto akurwe kuliunga ntuku ya ruyu ni barombete mirandi kathumba kwithira ikarika ntere iu. Bakiaria na Weru TV, MCA baba wete kwina mawirane kathumba rais ethire agibekira, baimuromba nende kwithira yaingi na yangi ya maingi kenda Muyembe ethira akigundika kumania na ndiungi ii. Dennis Mugendi aina riboti ii. Rwariene rwa imwe kwa imwe, MCA ba wandi ithano cia Igembe South ibariritie ndiunga ya rais iria irigiri ku, na umwe na umwe ari na kiria akuromba kiujurue, na wa mbere ni MCA wa Maua Duncan Kangwana. Mbere tukwibwa ki president wetu nontu tumianayanire mbeca cia cibitari general, nya mbeca stadium tuconfirmite cieyani, nacio mbwitha cimu ciumba kwarirua ruuju. Ninya thoko yetu e Maua marikiti, ni imwe ira nkumenya president nekirite nkorone, na ni imwe ira aiyite kweyana mbeca ciayo. So, biraki nkiromba president wetu na Mheshimiwa John Paul amuririkanie mono Maua town planning yeyo bandu itarikia. Nikio tumi ukwona jamaingi gwitha kwina drainage riria kwaura, gutwika nyumba itigukumika. Naomba rais wetu akumbuke sisi hapa tunategemea miraa, uchumi wetu sana sana ni wa miraa. Tungeomba kwa budget pia akumbuke kutuwekea kama vile watu wa Mumias wanawekewa pesa kwa miwa, watu wa majani chai. Wa kanuni Josephat Mugambi atirorirua kwira rais ojurie wirane bwawe bwa gwikira lami barabara ya Kimongoro Ntherone na kinya ndamu ya Ura. Gwiakwenderia igiita rimwe twi siasene, kwiri Mheshimiwa President kana Deputy President ejire mwanka Ntherone, kwina njira iria ithere ina thina mono au, kuma Kimongoro gwita Kisimani, kuma Ntherone gwita Kilili, na kuma Ntherone ringi witie mwanka Mung'enti. Nkumenya inya ethira itithira yi budgetine thaa ii, itukuromba utongoriene bwawe, nontu antu ibeelesere na itwelesere mathina jau gukulukira Mheshimiwa John Paul, ibakare nthi, yikirwe mbeca, na ikenda antu betu bakomba utethuka, nontu twina mathina jamaingi mono jaria antu betu bakwithira bakinyirika mono mono. Giakwenderia untu Igembe South igukwenda mantu a ndamu iria ituraa kwirirwa miaka iu yonthe inya itari o Uhuru. Thaa ii nontu twi thirikarine twinthe, twahakikisha kana twahakikishirwe tukwona rwendi kenda antu betu bakomba utethuka, nontu yontu ya thaa ii mbura ni iraurite mono, and ukami iburanjiririe. Nawe Josephat Bariu ni barabara ya Thiru Gaiti iria yatejanirirue itikiri lami yonthe, ona kinya rais ojurie wirane bwawe bwa kubakira thoko. Mugeni keja aa nikenda mwenyeji apone. Kwa hivyo, ingwitikia ruuju Athiru tukethirwa twina kurua kunene, baumire na kwa wingi sana, nikenda bonie president wetu bari amwe nawe, na nontu barabara kuuma Maua, Gitura, Athiru, Kiraone, Kilili, mwanka Park. Barabara iu ngwitikia President ukulukira John Paul wetu, MP wetu, barabara iu ngwitikia ni imwe iria ikiri kiri program, ni ngwitikia munene, barikia ku launch ruuju, na barikia kwaria mantu ya project iu, ngwitikia kwanjiria auke, ngwitikia contractor, ankuromba President wetu, contractor bethe beri groundine. Mithika Mucheke ari wa Kachiu na Timothy Mutwiri nawe ari wa Kiegui antu bochiu bari na iji ciegie Cancer Center, Igembe Campus. Ni kumenyekana bunene thina ya cancer na ara kuntu kura inyilitie bunene i Nyambene. Itwae cibitari, itwae mbeca ciumite ki national government, cieya through our county government, ira ciabai mbeca cia around 5 million, ira ciari waka cancer center. Na mbia ira cancer center ira yari ya Nyambene, lakini cancer center ni yaire shifted iraita kungi. So, ndienda kuuria ruuju nontu president akethira aiku, neye yauruthirie mbeca ira ciari waka cancer center Nyambene, ina mbeca ira cietire. Nontu cancer center ikia kwithira yakui antu betu bara bakwithira batikuona mbeca cia kuumba wita Meru Level 5 Hospital. Na ara twina machine cia cancer, antu betu baumba kwithira bakiona ngarama ya mbia kidogo, baeta a Nyambene na ara cibitari ira yari kwithira iseti. Na nontu gavana na shiftire cancer center ira ireta kungi iti Nyambene. Itukwenda ruuju atwire atalirite antu ba Nyambene atia bara bakwendelea kwathirika i murimo ya cancer. Akiaria na aririe mantu ja John Paul naithirite akiromba project na thaira aewa project, kwina oro kwiyeja aunkumila project ira akethia ciawe. So ruuju, nontu itwithirite twikaacua mono na kwirwa mantu amaingi, Mheshimiwa Rais. Na ngavana eja akeja akaua project ira nyingi uete Mheshimiwa John Paul iciake, itukwenda ruuju ejere antu ba Igembe South, areke kuria aebera TV-ini aki. Areke wita eta arareta akila akarongwa into iu oretete. Tutikwenda muntu acioela, tutikwenda ndewa ioela thiri na tukimenya i ndewa. Kambire antu ba Kachiu ibature kwa wingi, na ara president akethira ari bamugwate ugeni, na ni president woo, na ncoke mbere tariki 31. Tukethira twina mucemanio munene mono muti o kiama thaa 4 sharp, jwa kwariria mantu ya budget, na anene ba county bonthe bakethia bario. Anene ba county bonthe bakethia bario, kwou beye bonthe, ikenda bauwe ntu bira bakwenda, na turenda kubwithia ira yitawa itemized budget, kwithire kwina kethia i project, tuko project ii iribwithua na mbi, iribwithua na mbeca iana, ikenda tunenkera county babwithia. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Mwarimu munene wa cukuru yote ya Mukiria James Maina augite bena wiriro bunene ya cukuru uria bakwibanga betera Rais William Ruto uria ukwirirwa kuliunga ntere u ntuku ya uke. Akiaria nawe, abisa thirikarine ya Meru Ken Kamashinani niaritie asiasa wika mbatho cio mwanya kenda kwithira nende bakigunika kuumania na ndiunga ya rais ndene ya kaunti ya Meru. Mutugo Ikare aya na riboti ii. Muthenya jwa narua, mutongeri wa mugongo Daktari William Ruto ambiritie ndunga yawe ya maendeleo aja kaunti ya Meru, nerigiri mirigine Imenti ntuku ya Jumamosi, na kinya akirigirwa gukinya cukuru yote ana ubundi ya Mukiria. Nandi akiaria mwarimu munene cukuru iji Michael Maina, ariuga ni bakwibanga kumugwata ugeni, na kinya ni berigirite mutongeri uju wa mugongo kwariria kana kubanta ira ciigie mathina jaria bokurukira kwa igita riri ta cukuru. And we are delighted to host our president in this very great institution. And we have our expectations from the head of state that he is going to give us goodies. We are requesting the head of state to address some of the challenges that we have, key among them land issue. The institute sits on a 2-acre piece of land, which is not enough for infrastructural development. We do not have space where our students can participate in co-curricular activities. We have to go and seek support from our neighbors, primary schools and secondary schools around, and therefore we are requesting if we can get additional land to this institute. Number two, we have a challenge in terms of lecture rooms, workshops, and enough space for future development. Kingi mwarimu Maina ariuga cukuru iji niambiritie gukura na aritwa gucoka, na kinya baria barathamaga ni banyianyiite, akiuga kwa thaa iji bari na aritwa nkuruki ya 4000, na akienda akari ba itura ri kwibanga kibiashara, niuntu ni beterete aritwa babaingi nkuruki. The enrollment at Mukiria TTI has improved, and at the moment we are at a population of 4,000 students, and we are expecting more in the future intakes. So we are happy because of the support we are receiving from the people in our neighborhood, the community at large, and also the Kenyan citizen, because they have chosen Mukiria TTI as a place where their young people can get skills and technological growth. Nawe kiri Ken Mwitika Mashinani, umwe wa atongeria ba itura ria Bothugusi Central, na ari muriti ngugi thirikarine ya Ngavana Mwangaza, na arombete mutongeria wa mugongo William Ruto akinye iturene ri atongeria bao bagatonyithia siasa kiri ndiunga iu. Saturday ni ntuku ya gukaribisha president. Tutongeretwe ja Meru County ni gavana wetu Excellency Bishop Kawira Mwangaza, uria wathurirwe ni Ameru na kura. Tugeeta ku display siasa cietu cia nturene mucemanione jwa president. Nkuruki noritie atongeria bao gutigira baewa kanya ga kwaria, ni bethire bagikubiria mwana wa Central Imenti mirandi kuma kiri mutongeria wa mugongo. Twina barabara cietu inyingi mono irikwenda rami. Kwina barabara iguconnect Gatimbi au igeta Kagoma, kwina barabara ikuuma o au Gatimbi igeta university mwanka Katheri. President eja, atongeria betu, gavana wetu, turombere barabara iu. Mheshimiwa wetu Kirima, turombere barabara iu. University yetu iukara mono, university iukara mono. Rais eje ensure, hakikisheni university iu in the next one year tukwona aritwa ntuura iu nikenda tuumba gukiria ntuura yetu. Muthiene buru Ken arombete atongeria ba Meru kwithira kwa igita ri bagika mpathu nthi na kwithira bagitiganaga na siasa cia mwaka jwa 2027. Mbuge 2027 ikuraja mono. Twakinya o thaa ii ni igita ria ngugi tukaungania chumbi na chukari nthingiri kiri ikwenda. Tutiuria nuu waugirirwe mbu mono igita ria president riria ejite Meru, tukarikana imbi ngavana wetu aturombere, imbi mubunge wetu Mheshimiwa Kirima aturombere riria president ariungire Central Imenti. Na kiri MC wa municipality niwe Caleb Mutethia kiria arigite kuumania na ndiunga iji ya Ruto. Na twi twithiritwe twina thina inene mono, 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 mono ya traffic. Ni tukuromba president nontu this promise ni ikanitwe ka for a very long time. Tukaita tukirwa twathithirwa dual carriage kuuma Gikumene igite ya mwanka mbere showground. So i very important ki ndiunga iji ya president, at least mwaka juju jwa 2024 tumenye aka address issue iu. Twonete ikwithiritwe MP wetu Rahim arombete president omba utwakira state launch aria showground, of which nio still a municipality, na state launch ii ikeji kwithirwa igiakwa, it will be an advantage to our people. Na mantu jaja affordable housing, itumenya that project is ongoing. Itukuromba president, process iria yongangirwe rwiro nontu nthaka cietu ni ikonera ajira. Kinoru Stadium, president nabati umenya nirite more than 900 ka 1.1 billion mbecha iria Kinoru Stadium itumirite. Lakini narua inya tha kieni kiri giuchetherwa gikari umunda. Ko president nabati umenya Kinoru Stadium has become a cash cow, na akija Meru nontu ikieni ki historic, na itwiji micemanio ikathithirio in the near future. Kieni kiria gikeji kumba kuthithua na gikathithua to standards iria ikwendeka, it's better for us. Ndiungeela isi kwi gintu kingi tweterete tuthithirie as Meru leaders, ngwataniro yetu. Itukwona issues iria cio ci underlying, mantu jaria jarario ja sniper, iturona uria jararaua na uria jakari. Please, e president wa nthiguru ya Meru, nendete Meru, na atige athiria thina iria twinio e leadership Meru. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare. Ubaya Mutugi, utuku buria urekire mubango jwa rwa siasa ni ndiunge ya rais ya ntuku ithatu ya maendeleo ndene ya kaunti ya Meru, tukethira tukiolelia birethira akibwithia ntuku ya ruari na wiriro bwa akari ba ntirira atiromba kwithira ikinyira akethira kinya ntuku ya ruyu na ntuku ya Jumamosi. Tukethira twikara nthi na MCA wa municipality Caleb Mutethia na MCA wa Muthara Aurelio Murangiri kwolelia ndiunge ya Rais Ruto ndene ya kaunti ya Meru. Katwone kanya ka mbere ga kunwa kweta kuraya, ncokerete na nteto nkuruki. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. Yetu Sacco iri na nkuma injega kiri aritani, ariti ngugi bonthe ba thirikari, na kinya kambuni iria turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura uturo bwaku gukurukira Super Mapato Loan. Nkuma injega ni ati utitwa guarantor, utitwa shares, na no urie loan ruru na miaka 8 na interest ya 1%, reducing balance. Kwona utungata bwa Super Mapato Loan kana bungi, turiungire branch yetu iria iri akui nagwe, kana waranirie natu gukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Panda tukupandishe on your entertainment this new year on GOtv bila kulipia extra. Kama uko on GOtv Lite, lipia GOtv Value. Utapata kufurahia GOtv Plus. Tayari on GOtv Value? Then lipia GOtv Plus uenjoy GOtv Max. Kama wewe ni wa GOtv Plus, lipia GOtv Max ujinice na shows noma kabisa on GOtv Super. Furahia the best sports, international shows na ma local shows una like free. Download GOtv Stream. GOtv. Love it. Chacha! Wai, tutu ni tu. Oi, maso sopoe, tutigwiciragia nukumaka uguo. Voreria ngoro na Joy Max mwivoko. Wow, mona Joy Max mwivoko ngakena. Gakirite ga kithei ni gakurugama nda. Na bei shosh. Bei ni ya shosh. Bei ni ya shosh. Mukage woguo. Joy Max mwivoko kuma Joy Millers Limited. Ni mutu jumwagiru jwa maguru jatikwinyiria mubuko jwaku, ni gikeno kia nja na juri na mawega kathetindo. Joy Max mwivoko, tukenere turi amwe. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. Perfect comeback. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. StarTimes Sports. Beyond passion. We wish to welcome you to the Meru National Polytechnic for our January 2024 intake. And you are all welcome to take our courses here at the Polytechnic, and we are ready and eagerly waiting for you to enroll with us here in Meru National Polytechnic. The Meru National Polytechnic invites applications for various diploma, certificates, and artisan courses for January 2024 intakes in the following departments: Electrical and Electronics Engineering, Open Distance and E-Learning, Odel Center, Computing and Informatics, Agriculture and Environmental Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Business Studies and Entrepreneurship, Applied Sciences and Cosmetology, Hospitality, Institutional Management, Fashion and Design. To apply, visit our website at www.mnp.ac.ke or email registrar@mnp.ac.ke. You may also visit our admissions office at the Polytechnic. For more information, call 0719 347059. Meru National Polytechnic. Technology for innovation and development. Bono ntwete na mbere kurumira nteto cia weru themwe. Siasa ni cionekete kumata bunene ndiungene Rais William Ruto ntere cia Mikinduri. Na rene ndi akari bonekanire kuria kwarirwa ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, Rais Ruto akioneka kweriukire mwingi yuyu yuthire nende ywe na muthuro na kurea kwithira bakiigua miario yawe. Amwe na buu munini wa ngavana Mutuma Ntwethingia kweitera mbere. Ntuku ya ruari nethire nende akioneka kugwatwa mbaru bunene ni mubunge wa kuntu kuu Mpuru Aburi, na Ruto erite Mpuru kuuma kiamene kia UDA miario iria Mpuru onekete kweba indi awa akagwata thirikari mbaru ari kiamene kiawe. Mukini Mithika aina riboti ii. Acha nimpatie kipaza sauti kwa gavana wetu, Gavana Kawira Mwangaza. Atusalimie. Kinya nyuma ya kariba Mikinduri Tiania East ukinyilwa runyuntu kanyua buru i Rais William Ruto, ibareete wonka buru na bara bokundite gaka ibatwila nthi. Tunakushukuru sana Rais, kwa sababu umetembea Mikinduri. Na hapa Mikinduri tunataka maendeleo. Tumesema siasa mbaya, maisha mbaya. Kabati, kabati. Niyukirie Rais unkumira ati ati kenda ukiria kirindi kiria gikuyuri muthuro. Tulizeni maneno, tulizeni maneno. Saa hizi ni saa ya kazi. Hatutaki saa hizi kupigana vita. Tunataka kufanya kazi, si namna hiyo? Nyinyi wananchi wa Meru, si nyinyi ndio mtatusahihisha? Mjumbe afanye kazi yake, seneta afanye yake, mama county afanye yake, gavana afanye yake, mimi na Riggy G tufanye yetu. Si nyinyi ndio mtapitisha mtihani? Mtu akizembea kazini, si anaenda nyumbani? Bas, sasa hakuna haja ya kuharakisha mtu. Nyinyi relax. Si namna hiyo? Kila mtu afanye kazi bwana. Ama namna gani? Mi nataka niwaulize watu wa Meru, siasa hatutaki ya vita. Tunataka siasa ya maendeleo. Hatutaki siasa ya ugomvi. Tunataka siasa ya kuunganisha. Hatutaki kutenganisha watu Meru hii. Na mimi nataka niwaambie, vijana, nataka munisikie. Nataka munisikize. Hatutaki fujo. Naelewana? Fujo ni ya watu wa kitendawili. Fujo ni ya watu wa Azimio. Mikutano yao ndio iko fujo. Sisi ni watu wa amani na kazi. Ama namna gani? Tunaelewana watu wa Mikinduri? Tunaelewana? Na mimi nataka niseme, mambo ya kugawanyisha watu mimi sitaki. Kila mtu apange kazi yake. Amwe nabo mubunge o Tigania East Mpuru Aburi, na agaire ndaika ewe ira akwegie kwariria akari ba guntu kuu na munini o gavana Mutuma M'Ethingia, uratirwo na kanya ga kwaria ituone bingi bionthe. Bwana ndugu gavana wetu, Bwana Mutuma, ako hapa, kuja, kuja salimiane. Haya, mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi. Antu ba Mikinduri, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, karibu sana Meru. Tunakupenda kama Wameru. Tulipanda kama Wameru kupitia kura zetu, na sisi tunaona tunavuna kupitia digital jobs kwa vijana wetu, Tunavuna kupitia fertilizer ambayo ni bei nafuu hapa Meru. Hatuna njaa tangu utupe nafasi ya kupata fertilizer ya bei nafuu. Meru tumeshiba. Ringirai rais wetu rui rui nontu bwa gutwakinya, Mheshimiwa Mithika Linturi. Akiaria, Rais William Ruto narombete Mpuru Aburi urarombere kura na ukuluka na murengo jwa Azimio kuungana na kambi ya Kenya Kwanza na kuritaniria ngugi amwe nwe. Hapa lazima tuamwane leo na huyu mtu, si ndio? Mi nauliza nyinyi, huyu muungwana, huyu mjumbe wenu afanye kazi na mimi ama afanye kazi na kitendawili? Afanye kazi na nani? Afanye kazi na nani? Wale wanasema wafanye kazi na mimi, nione kwa mkono. Wewe, sasa mambo yako. Maneno ya kitendawili utawacha. Si tumekubaliana? Maneno ya Azimio atawacha. Si namna hiyo? Na sasa atakuwa mtu ya UDA ama? We, maneno ya no pay hapana, sasa ni UDA. Antune awe Mpuru naikite wirane bwa kugwata rais mbaru na bira bionthe ai nabio, kinya kethira atageta mantu ya kubunjia kiama kia NOPEU. Na William Ruto, tukisikia niko kwa NOPEU, roho yangu ni wewe. Wewe, roho yangu ni wewe. Na tumeongea na Rigathi Gachagua, na tumesikizana ya kwamba tunaenda sambamba. Na kura yangu na watu yangu na sauti yangu ni William Samoei Ruto. Lakini nasikia wakora wengine washenzi wanataka kuharibu serikali yetu 2027. Na sisi tukiwa Wameru tunajua ya kwamba hii serikali ni ya watu wawili, Rigathi Gachagua na William Ruto. Na tunasema kwamba Mheshimiwa Rais, usiambiwe uongo. Hiyo propaganda ukiwa kule Nairobi, upande wa Gatanga na upande wa Kinyonyagothie, hiyo ni propaganda ya kuharibu serikali yako. Tuko na wewe na Gachagua usiku na mchana. Baritie igiita ria ndiunga ya rais na munini owe Tigania East na ara baruurite na wika wirane bwa kweyana mirandi kithumba, irio barabara ikuuma Mikinduri wita Kunati mwanka Atithine, ira ithirite nkuyi kiri akari kwa kaita nende. Hii barabara imetusumbua miaka yote. Si namna hiyo? Lakini dawa yake nimepata. Si ndio? Hii barabara sasa nitainyorosha. Tayari nimeipangia vizuri. Hiyo barabara mimi nasimama hapa kuambia mimi nitatandika lami kwa hii barabara. Si ndio? Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Tugerekana na ndiunga ya Rais William Ruto kaunti ya Meru, twite kaunti ya Tharaka Nithi. Naria munini wa ngavana kaunti iu Nyaga Mwisraeli ethirite akiuga gicigo kia Mount Kenya East ni kibatere kwithira kikiewe gitio kiria kibatere na kinya kuyukirwa na urito kiri mantu yaigie siasa. Akiaria Mwisraeli augite kaingi nende gicigo kia Mount Kenya East kiyuka cua nyama ya kwarukia ratiri, akiuga untu buu ni bubatire kwithira bukialuka no kinya muthia. Muisraeli akiaria kiri mibango ya mathiko nteere cia Gitombani wandi ya Chogoria, ariuga wana Mount Kenya East no abende kuruta munini wa mutongoria wa mugongo kagiita tuthiite. Bubu igwa rira kwithiritwe kuri na mwanki wa ciaca iguru ria giti giki. Ni ngugi ciaca ikiringwa muno kuria Kamemeni. Ukithikiria antu baiku baruga nabo bakwenda deputy president. Kana ti uma? Kaberue no mwanka irwe yao. Itiyo Mount Kenya East ri, tukamwona twarura. Tutiumba kurura. Koguo tutikurura kairi. Akiongera augite Mount Kenya East ititura kuthingataga miena iria ingi ya kirima gutari gintu bakwona na koguo kabethirwa bakiona gintu. Na nkena twinaga rwimbo namba 32 rwa kiro. Nibwija bo rugaga? Ruruga atiri, ruga, ndibwire antu anini. Ruga, induka marumirire ta ndegwa, uria irumagirira muthinji, na ndiui niyo yathii kuthinjwo, na ruuyu yume mwoyo. Akiongera augite, ciaca ciakinya rurui ru rwimbo rura Mount Kenya East ikethirwa ikina kiri nthiguru ya Kenya. Indi gwa kagita aka Kenya kabanenkerwe mothi na mbere na nkinya kurutirwa wira. Kana ti uma? Tutikarumagire muntu no uriku blindly. Ona Muisraeli uyu tukamurumire o ugu. Uragie ni mbi nkwona ke Muisraeli. Ang'o na Jesu tiu arutwo bamuririe, "Mwathani, tutigite aka betu, twatiga ciana cietu, tukona ki tontu tukumire nyuma uu?" Kana tibu abauririe? Bamwira, "Bukona mwoyo wa tene na." Na Jesu abauria, "Na butigakarage ta antu bandi, ikaragani bugiacukaga ta antu bego." Ndenda kuuga akwa ni ninkenete ni bi. Na siasa no iriite mbere kuringwa. Nduga antu bamba rutire antu wi. Twaruta wira muthenya gutana tu. Arikiritie na kuuga thaa ino gwe agwatirite ngavana Muthomi Njuki gutigira akari ba kaunti ya Tharaka Nithi bakwona mothi na mbere. Ni buje twi thirikarini niu wira wa deputy ngavana ni gusapota ngava. Kabwigwite uju na ndena ngavana Njuki. Ndaugire nio ntikwenda egwatia ni Muisraeli agiria andu da. Ambira ri Mutindwa, Muisraeli akagita atia? Ambira ri Tharaka, Muisraeli akagita atia? Ambira Muisraeli ni nkwona unteethia bubu, ngari kumute? Indi umenye nti make promise. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Ayuthi ba kaunti ya Tharaka Nithi ni bauritie asiasa nteere iu kwithira bakiaramia baria baeta aruni ya rais kwariria witi na mbere bwa kaunti iu. Bakiaria bauite nendi mpathu cia kisiasa ni batire kwithira cikinya muthira ciukujirwa ndene ya kaunti iu, na atongeria babatire kwithira bakiretwa amwe kenda ukiria kaunti iu nkuruki. Samuel Gashima aina riboti ii. Gukurukira peji yake ya mtandao wa Facebook iri ntugo ya igoro, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki naronanirie mbicha ira bararingirwe bari atongoria bonthe bara bathure ba kaunti ino bakomanite na Rais William Ruto ndeni ya gikaro giake. Ara Njuki augite ati kiri ndiunga inu ibararirie mantu makonie uthii na mbere bwa kaunti ino, amwe na ndiunga ya rais ira ikwirigirwa kaunti ino ruarua. Kuringana na atongoria baba ba mbeo mbithi ndeni ya kaunti ino, itagaria riri irirari rithongi na ria kureta ngwataniro gatigati ga atongoria ba kaunti ino, bakirigagira ati baticoka kurumana kairi biathoni ta buria baigitue bakirutha ntugo cia agu mbereni. Ka tukuuga ni kauntu kega nontu at least ni tukwona bado turi o thirikarini wega, na nwa kwonania thirikari iria twathurire bado turi wa intact. Ni tumaromba ugu turonire ma united igoro, matwonie mari kimwe mathite guturombera maendeleo ma development kuri State House, kuri rais, kuri President His Excellency William Samoei Ruto, maendelee ugu, matike mambe marungamie siasa banini mpaka close to 3 years inu itigarite, kenda mabota gututethia turi ananchi ma Tharaka Nithi, matigatutikanirie, kenda mabota gu fulfill promises iria matumikire. Ingu hope ngwataniro inu ikenderea for the betterment of our county, na ingwitigia kinya bari nagu State House ibararagiria maendeleo mara ti ugu turi wananchi tweterete na aga nja. Mbeu mbithi baba amwe na ugu ibakuria atongoria baba riria bathiite kwona rais, batikathijage bara bathure bonka, indi bathijage amwe na atongoria bara bangi ba mugongo, kenda guuge bwa mukari wigua buraithiritwe bukugana. Ni wega ile possible, mari atongoria mathure, magakuaga na mamagure nontu ati nwa ni guti muntu ethagirwa na monopoly of knowledge. So, riria bwakua antu maengi, nwabu at least ikosaga some more impact. Nionanagia bado county yenyu bado muri wa united. Nitwonete other counties, na makithie kuri na kuona muthamaki mari bamwe. And at this way, one or the other, nitwonaga guki yield so many, tuge ni presidential appointment kana state appointment cia antu metu. Bariuga imabitia manene kurutha ndiunga ta ino gutari MCA no umwe ari kiri bo, kana atongoria ba mbeu mbithi bara bakinenkanira maubatu mago. Ana ethira ni ba MCAs betu, we have elected MCAs na hatujawaona mpaka State House mpaka saa hizi. Ana bo ni bethire bagikinya State House na bakorwa baki bring a more impact. Ethirwa ni mathi kwaria mauntu megie boda boda, ni makue delegation ya antu ma boda boda. Aikorwa bathiite gukamata mauntu makonie na youth empowerment, ni twone bagikamata youth. Kama ni mambo ya wanawake na mama mboga, ni wethe bagikamata that delegation. Indi mbeu mbithi baba baririgira ati kiri ndiunga inu, atongoria baba ibararirie mantu makonie mirandi iria yambirue kagita ndeni ya kaunti ino, indi mwanka imunthi itikuri kurikia. Projects iria ba launchire itakuri gutuika completed, ndaromba atongeria betu bombe guci complete, na inya in the next visit ya president, batikaye ku relaunch projects iria cia launchirwe kairi, iba launch projects cia imbia, na iria cia launchirwe imbitigie president yake yaikaigua cii completed. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Agustino Kirimi Mutea niwe mushindi wa mbere wa shilingi milioni 1 kuuma kiri Absa Bank, mucetho noyo wita na mbere yushinda Mili na Absa. Absa bayukirie itua riri kenda kwithira bekungwira customer bo, na rene ndio kwendeka wikira deposit kiri akaunti yeku no ukuma kiri draw ii. Ni naitwa Agostino Kirimi Mutea, niko Embu County. I'm a businessman. Nauzanga chai, nyama. Nikitaka kula kitu mzuri, naenda Capital. Capital Bar and Restaurants. Nilijoin Absa 2002. Nimebank na Absa Bank. Absa Bank ni banki mzuri. Kama loan, una apply ka loan, unapewa ka loan ka biashara, unainua biashara kidogo, ni banki mzuri. Siku moja nikaenda, nikaambiwa kuna mchezo inaendelea kwa mwezi wa 6 mil za Absa Bank. Kasema, "Naweza kuwa nitaendelea tu kubaki, lakini naweza kuwa siku moja nitakula nini? Nitakula hiyo pesa." Lakini sikuwa naitarajia kitu kama hiyo. Siku moja nikapigiwa simu. Kupigiwa simu, nikafurahi, nikaambiwa, "Wewe unaitwa Agostino Kirimi Mutea?" Nikamwambia, "Wewe ndio umewin 1 million." Ati, sikuamini tena. Sikuwa na expect kitu kama hiyo. Na hiyo mwaka ikakuwa mwaka mzuri kwangu. Hii 1 million nimewin, na expect kupanua kazi yangu hiyo kubwa venye nilikuwa na expect. Juu kuna wakati nilikuwa nakopa ka loan. Na nitaendelea kusave na Absa Bank. Naweza ambia wananchi wa Embu, wende Absa Bank, wafungue iko account inaitwa digital saving account, iko na 10% interest yake. Unaweza, hata wenyewe anaweza win kama mimi. Mi naweza shukuru Absa Bank kwa sababu wamenisave sana. Absa Bank ni bank ya wanabiashara kama mimi. Asante sana, Absa. Mutongeria wa Azimio Raila Odinga neekiri inya kurungama ucweti kia urais ringi mwakene yo 2027 ni atongeria ba kuuma nteere cia Mbwa. Akiaria Raila augite ndiungene ndi nekulikithia kiama kia ODM nteere iu akiuga ii ni njira ya utiira niki kuanda miri kinya nkuruki akiuga akethira akiliunga Kenya yonthe. Anthony Kathenya aina riboti ii. Kiri ndiunga yae ya kiumia kigima, kaunti jia Mombasa, Kwale na Kilifi, ndiunga jia kuringirwa gwatwi mbaru bwa kiama kia ODM, mutongoria wa kiama giki amwe na ngwataniro ya Azimio, Raila Odinga, muthenya wa umuthi ni arithitie ati ngwataniro ino ikathi na mbere kwithirwa iri amwe na igwatanirite, nontu biama biria bigwatanirite kumireta amwe biri na inya na bitikwagaga ona anini. Ndio sababu tunasema kama ODM, nataka ODM imeimarike. Kama ODM iko na nguvu, ndio Azimio iko na nguvu. Waandishi wa habari hawaelewi hii maneno. Wanasema, "Oh, Azimio sasa inakufa. Kila mtu ameenda kwa chama chake." Azimio ni mseto. Kama ODM iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Wiper iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Jubilee iko na nguvu, Jubilee inakuwa na nguvu. Kwa hivyo, yale nini, vyama ambavyo vinatengeneza Azimio, kama ziko na nguvu, ndio mseto ya Azimio inakuwa na nguvu. Mutongeria uju wa ngwataniro ni Azimio, Raila Odinga, akiuga ndiungene yae na atongoria bangi ba kiama kia ODM nteere ino ni agutigira kiama giki ni gikugia na inya na ni gikugwatwa mbaru ni imwana mbere ya ithurano binini bia kiama giki bila bikwirigirwa kuthithika kwa makui. Hiyo ni sababu sisi tuliamua ya kwamba wakati sasa imewadia ya kuimarisha chama chetu, na hii tunaanza na viongozi hapa. Kwa hivyo tunataka vijana wengi waingie ndani ya chama, na wazee wasizuie vijana. O basi jilegeze, nikubebe mgongoni. Deka nikudekeze. Na kiri ndiungo ino, nteere ja Ukunda, kaunti ya Kwale, atongeria ba kaunti ja Pwani ni baugite ni bakugwata mbaru Raila Odinga kurungama giti kia mutongoria wa nthi ino kithuranoni kia mwaka wa 2027. Gavana wa kaunti ya Mombasa na uria wa kaunti ya Kilifi bakiuga bakethirwa bari mustari wa mbere kuringira Odinga campaign nteere jonthe jia nthi ino. Sisi baba, kile tunakiomba, we are not asking, we are not requesting, we are not pleading. We, the people of Kenya, if there's a better word, are saying we are commanding you to vie for presidency for the year 2027. Hatuombi, haturai, hatufanyi jambo lolote. Lakini tunakuambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027. Kwa sababu hatujaona yule ambaye anaweza kuweka matakwa yake kando na akaweza kuweka Wakenya mbele. Jameni, kama kuna mtu ambaye anafaa kuombewa Mungu umri wake katika hii Kenya na ni mwanasiasa ni Raila Amolo Odinga. As many as of the same opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Bwa Anthony, au nutukinya muthia wa nteto cia uruthemu, gucokeria nkatho nontu bwa kutugwatanirite na uni. Tugwatane rutere rungi rwa studio kiri mubango yo waro wa siasa.